akonwabe uSibindi Mtakabayo attention ayifumanayo nangabantu ke abampraiseayo emveni koba bayibona kwizingane zesithembu season 3, I think it's episode 8 or 9, kubonwa ke eyolobola uAmahle. Now ndenzekayo ke uSibindi uthi ngoku abantu ingathi bazambhidisa because amantombazana aske ambona handsome. Ndizamyeka ke azithethele bethunani ngoba unemessage kuloo mantombazana angathi afuna uba busy naye ngoku ambona ubuhle kodwa bebemgxeka. Kwakulo live ke simbona ekuye uMpumelelo bakhona abantu abaye bamxelela uba kuthiwa akasekho okanye uswelekile. Niyazi ke indaba zobuxoki zikaFacebook bethunani kodwa ke uMpumelelo uye wayiphendula naleyo. Sibindi baba uSibindi Gidi nitsa golozo mavula kuvaliwe hayi baze basho bathi bhuti utsufela ngisoze ngafa mina ngazufa mina manje bathi ngibula uba yoba kuncane indawo ngimbhekile lo mqondo seniza ngawo handsome lana ngisebenza ngalo mqondo mina manje. Ngiyacela kuba ukuthi ke abantu bahlala ke kulola daba lokuthi hayi wena uyabheda ngabe handsome manje ngwana kusekunjanjani kwasha kwacima umuntu ahlaye la kade ehleli khona nifuna ukungididisa kulento engiyakha enhle lalelani ke dlalani lapho ke nina mina ngihlale handsome la sengikhona. Utsho ke uMpumza bethunani bonke ngoku abantu ababonakala benomdla kuye kuba besuke babona echata noAmahle uthi uright apho akhoyo phofu ke bethunani shem watheka noTirelo watsho ke theka ke nonkosikazi wakhe uAmahle so zamubonisa abantu ba naba abantu bam okanye amakhosikazi am so far. Now uTirelo ke asikaboni ba ithinto yakhe yelobola kodwa siyazi ba abazali bakhe baphethe bevuma ekugqibeleni, so I'm sure somewhere apha ke kwizingane zesithembu sizawubona yolotyolwa and everything ngoba uye wagxininisa ukuba yena akayiyo iside chick. Xa abantu besithi ngoku uyi-side chick kaMpumelelo okanye unomntana nomuntu otshatileyo wathi hayi ayonyani loo nto leyo, neqonda uba hayi ke inobuya yazi ke yena inyani ayaziyo le thina ke singekayiboni. Anyways ke bethunani khanitsho nini uba nicinga ntoni ngale video nangabantu aba bavele bacreate i-content bethunani yobuxoki, umuntu avele avuke athi uswelekile ubanibani bade bachaza noba ulele akavuka wafunyanwa eswelekile, into engekhoyo ke phofu. Hayi kodwa siyagula thina zi-content creators andifuna ungatsho. Anyways, Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.